Кежээкиниң мендизи-биле, эргим эш-өөр, ажылдаар чаа кире халып келдим. Мээң бо тырттырып турар чүүлдеримни сонуургап көрүп, кирип турарыңар дээш, сеткилимниң ханызындан улуу-биле четтирдим. Ам бөгүн ажыткаш дораан ижер эвес, хоюткаш, белеткээш ижер кальписти көргүзер мен. Тывада билдингир тыва дылга, хөөмейге черле Тывага ынак япон эжим Фумиконуң сүмелээн бүдүмелин көрүңер-биле кады бөгүн кылып көрүп, сугга холуп ижер деп тур мен. Шынап, мында айтырыымга харыылаарыңар дээш улуу-биле четтирдим. Мен бодум база ол сугга холаан ылааржыны божа дээр турган мен. Ынчалза-даа божа дээрге хойтпакты хайындырыпканының соонда сарыг суглуг хевир болур. Оон ол сарыг суун сыскаптарга, пөс хапка арткан чүүл ылааржы ол. Ындыг ийик бе? Амгы үеде мен хире улус божа, ааржы, таракты будап турар чүве болза, чаа өзүп олурар чаштарга-даа ол билиглер артпайн барып болур. Ынчангаш ам келир чайын Тывага баргаш, кидис өгнүң даңназы бооп, база кезек видеолар тырттырар деп турар мен. Мен чогум аалга өспээн мен, ынчангаш дыка хөй чүүлдерни таптыг билбес мен. Сактып база албас мен. Ынчангаш бо чайын ол шупту чүүлдерни сактып алыр дээш тускай видеолар тырттырып чайлаар. Чаа, ынчангаш ам бо суксун дээрге япон хойтпактан эвес, бижип турары-биле үзүн чок кылдыр аңгылааш, кургаткан сүттен, оон ол тускай ажыдар бактерияларны холааш, ол сүттү ажыдыптарга болган суксун деп турар. Ол ынчаар кылып каан деп турар. Чогум амданы болза ылааржы ышкаш. Ам ону силерниң-биле кады ажыткаш, бо чаза-ла хаак баан болур-дур. Бо-дур бо, ам сугга холуп ижер кальпис. Чаза-ла хаак баан болур, мен черле садыгга көрүп тургаштың, база бир аңгы хевири деп бодап турган мен. Өттүр база көзүлбес, көрүңер даан. Артында болза доош немеп болур деп. Ынчаар чараштап алгаш ижип болур деп. Ынчап бээрге бо кандыг шынарлыг база билбес мен. Чогум дыка изиг эвес суум. Изиг суг турар чүве-дир бе? Чаа, мынчаар ажыттым, ажыдарымга ам улаштыр дем үс хавы ышкаш база ажыдар-дыр. Уа, ачызының аянын. Таптыг база көрүлбес. Ынчангаш бо кайы хире бүдүмелди. Бо хирени куду алган болза, маңаа немей беш катап хөй сугну кудар деп, сугну немээр деп каан. О, бо же шуут шынап-ла чемгир болуп турар шей. Ынчангаш суг холуур, хоюдар. Бир, үш, дөрт, беш. Кырынга чедир. Ой. Изиг сугну мынчаар холааш, немээш, былгапкаш, оон ижер дээн-дир. Аянын. Кальпис. База мында ижип турган кальпизим ышкаш чүгле чылыг. Ам изиг суг холбаар саан дирге. Солун. База дыка тускай чон. Чүнү-даа чогаадып олур. Ам кежээ болгаш хөйнү ишпес мен. Мында үш аңгы кальпис холааш, бичии бергедей бердим. Ынчангаш сонуургалыңар дээш улуу-биле четтирдим. Эки турар силер. Бичии каш сөстен эптер деп бодай бердим. Бо хевир болза хоюг өл ааржы ышкаш-тыр бе? Суук өл ааржы дээр бе? Ийе, суук өл ааржы ышкаш. Чаар бо кударга. Оон ижип турумда база шынап-ла хоюг өл ааржы ышкаш-тыр. Кайгамчыктыг. Солун-дур ол.